Masa penpen in Topa tawh lungdam ko ing. Tuni-in ah ei teng kimusak thei ahih manin ah i biak Pasian minthanna ngah hen la. Sia Khup ahi zongin maw taw, hih lai munah Pasian nasemte khempeuh, pawlpi mi, upate zong, a nei pawlpa lian pen dong tungah zong lungdam mahmah hi cih a masa-in ah gen nuam ing. Khai le, kimeisatna tomno khat hong nei ning in ah, nong mu ngei hi mi mu hia le? In ka minpi pen Zam Muan Piang hi in ah, Philip Piang ci dong kithei zaw in maw. In ko pen Malaysia lam na tawn lo in ah, India, Delhi tawn ka hi vua. In Delhi ah kum 2 dektak khawng, kum 2 le cih khawng om in maw. 2010 September kha in ah USA tung ung. In ah ka innkuan vua kim, tua in tak zong ka zite, ka tate, ka pate online pan hong en khan cin maw. Online pan hong en khempeuh zong Jesu min tawh nguak ung ei. He kan kuan in ah USA na tung, tua tak ciangin ah Topa in ah 2020 kum in ah zi hong pia in ah, tua tak ciangin ah Topa in tanu khat zong pia maw taw. In Sian Cing, Rebecca Sian Cing ci ung in ah, amah zong kum 2 le lang khawng hi ta. In tua in tak bang pen tawm khat kei bang ka khualzin zawh tua nong sawt pian tai ciangin ah a phawk kei ta kai ve. In kiciah nuam mengmeng. Hi thei mai le zong ka vai teng, a om lai teng cancel ding a ciah ding kiam a ci pianpian hi. A yang Pasian i nasem khat i hihna tawh, Pasian kammal pulak ding mah thupi zaw ahih manin maw, no teng tawh zong kimu nuam hi ta ve. Topa in ah hih lai munah vai hong gelsak ahih manin ah, tua teng nusia a hong ciahsan ngam sam lo maw. In ah Topa kammal mah pulak in no teng mah tawh kikhawlkhawm ding zong Topa deihna om hi cih pen gen nuam ing. Topa in ah kong zinkhiat zawh pen tun kha 2 bah cing ding ta. In ah Australia kha 1 dektak om, tua ciang hih lai mun ah hong leng phei, hih lai mun ah zong kha 1 dek gel om hi ta. Zing ciang thai ciangin ah ciah kik ta ding hi ing maw. Zing ciangin ah pawlpi khat om lai manin tua ah khawl lai ding hi kei leng zing ciang mah ciah nuam kai ve maw. In zing ciangin ah om lai, thai ciang zingsang tung a leng kha ding. Hih teng pan 30 ni lengkhia, hua lai mun ah 30 ni tung. Kikal ah koi teng a bei hiam thei lo kai. In, teng kei hong tel zo keng Topa nasepna lamdang maw taw. Hi in ah, tuni zingsang in ah WM Sunday ci in ah, hih lai mun ah nupite in zong hun hong gelsak ahih manin lungdam mahmah ing cih tua zong gen nuam lai ing. Inn lam ah ka khua uh pen Cikha hi ei, Cikha a thei ngei a za ngei hi om hiam aw? Maw. Cikha pan hi ngei, Cikha khangkhia, Cikha suak in ah, tua pan India lam ah na pai maw. In, guai tuni in ah teci khannate khawng ahi zongin ah, i zak tak ciangin ah, tha ngah mahmah khin hang maw taw. Kei bang tha ngah mahmah khin ing ei. Khai le Lai Siangtho tuni in ah kikupkhop dingin ah kong teel. Roma lian 8, a neu 28na. I theihtheihsa ahi zongin ah hih Lai Siangtho mun khatvei Topa kammal kikumkhawm in ah hih Lai Siangtho tungtawn in ah tha la khawm le hang cih lunggulh hang. Hih tangah tawmvei Malaysia gam sung mun tam sim pian pai ka hih ciangin ah, kimeihset ding khawng mangngilh gawp pahpah e. A kimeihset khin kisa kha, no pen hong thei lel ding dan a ngaihsun ziau in ah. Mun 26 kim bang pai kai ve kal thum sung khawng ah. Ni khat zong op lo. In Pasian hehpihna tawh Topan tha hong guan zel. Worship sung khawng bang khatvei tawl ngaungau. Ka lung khawng am duaiduai dekdek. Ahi zongin Topan ah tha hong guan zel maw. Ka gawl pen nop het lo hi teng kam sung maw. Ka gawl zek hiauhiau dekdek koi ci mawk hiam. Zatui hua hani le bang e le khatte bel muam zel in ah. Tua lo ka gawl zek mahmah ahih manin ah tawmtawm kong khuh le zong hong theisiam un cih maw. Tua zong gen nuam ing. Khai le i Lai Siangtho simna, Roma lian 8 a neu 28na sungah, ama deihna bang a sem dingin Pasian in a hong sap, amah a it eite adingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi ci-in i thei hi. Halleluiah. Khatvei sim pha lai dih ni. Ama deihna bang a sem dingin Pasian in a hong sap, amah a it eite adingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi ci-in i thei hi. Halleluiah. Pasian kammal khutbetna tawh muak ziahziah dih ni tuni in. Tuni eite laizang Kha Siangtho na hong sem ding a, i kitangsap khat teitei tawh i lam hong zuansak ding hi. Hih lai munah tunin na hun bei-in Pasian zonga nong paina pen Topan hong guak ciahsak lo ding hi cih pen a masan kong gen nuam hi. Amah deih bangin na a sem dingin Pasian in a hong sap a cih tak ciang ei ut banga nungta dingin hong sam hi loin ama deih bang nungta ding hong sam hi cih pen i theih ding thupi hi. Amen. Mihingte pen Pasian Jesu gumpa in pai sangin Jesu pen leitung hong paisuk i cih pen a mawkna hong pai hi lo a, ama deih bang i nuntak kik theih nadingin hong pai hi bek hi. Amen. Jesu sangin tua i Jesu hong gupkhiatna i sanna pen ei sep zawh man om lo, ei hoihna om lo, ei ginatna om lo. Ahi zong aman hong tuah theih gegu hong pai-in i hoih zawh lohpi mah ama hehpihna tawh i upna hangin gupna hong ngahsak hi. Ahi zong tua hehpihna hangin ama ta suak hanga ama gam sung i om khit tak ciangin aman mawk om ding hong deih lo hi. Ut bangin om kik veve ding hong deih lo a, ama deih bang nuntakna cih pen ama deihna hi. Halleluiah. Amen. I tate zong a ut bangin om ding kideih lo a, ei deih danin om le ki-ut se hi. Bang hang hiam cih i ta ahih manin i thu mang le ki-ut ahi. Ahi na, innkuan sungah ei vaksa, ei kepsa in om sungin ah a i thih nak leh i thu mang le ki-ut ahi ve. Bang hang hiam cih leh en i thu mang ding i utna pen i mawk ut hi loin en amau sang mailam ding uh tel zaw, deihsak zaw cihna ahi ve. Halleluiah. Ahi na, nu le pate in i tate pen i thu man ding ki-ut se. Bang hang hiam cih leh a mailam ding uh pen en amau sang mu zaw cihna ahi. Tuni zong i Topan ama deih bang hong sam hi ci hi. Ama deih bang nun a nungta ding hong sap eite ci hi. Bang hang hiam cih leh aman ei adingin i mailam ding hong muhsak ahih manin ama deih bangah a nungta ding hong sam ahi hi. Ama deih bangin a sem ding ci ngiat ahih manin nuntak zia ama deih dan nungta ding sem ding cih pen Topa geelna cihna ahi ve. Tua dingin hong sam in ah bek tham lo in ah amah a it eite adingin ci sese hi. Ama itte ci lo hi. Amah a itte ci hi. A guah a gen hiam cih leh eite in amah a it mite ading a genna ahi ve. Pasian mi khempeuh it hi, ahi zong mi khempeuh in Pasian it lo hi. Tunin Pasian na it a leh nang adingin Topan a hoih in nate ka geel ci hi. Halleluiah. Hih Lai Siangtho i sim tak ciang i theih ding pen Pasian a it mite adingin ah na khempeuh a hoih lamin piangsak cih dan hi lo zaw in, Pasian a it mite adingin ah na khempeuh a hoih lamin a piangsak hi zaw hi. Halleluiah. Topan telsiamsak ta hen. Topan telsiamsak ta hen. Ute naute, Pasian na it khol kei leh na khempeuh nang adingin a hoih lamin hong piangsak tuan lo ding hi. Ahi zong na it nak leh na khempeuh nang adingin a hoih lamin hong piangsak ding hi. Halleluiah. Pasian kammal i sim tak ciang hoih takin sim ding hi a. Topan na khempeuh kei adingin a hoih lamin hong piangsak ding ci a, eite a hoih lamin hong piangsak ding ci mawk kei in, amah na it kul hi. Na it a leh na khempeuh a hoih lamin a piangsak bek hi. Tua ahih manin a nai munah i simna sungah a hoih lamin eite adingin hong piansak theih nading Topa a it i hih ding thupi mahmah hi. Topa it i cih tak ciangin na dang khempeuh sang it kul hi. Bang hiam cih leh aman zong a bawlsa na dang khempeuh sang mihingte nang le kei hong it zaw hi. Na dang a siat ding khawng awlmawh khol loin nang na siat ding pen hong awlmawh zaw hi ve Topa in. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh aman hong bawl tak ciang ama lim le mel sun hong bawlin aman ngimna khat nei in nang le kei hong bawl ahih manin na siat ding hong deih lo hi. Nangmah hoih in pha lecin hong bawlpa minthang ding ahih manin na hoih ding hong deihsak hi. Milian na suah ding hong deihsak hi. Mihoih mithupi na hih ding hong deihsak hi. Na gentheih ding phal lo hi Topa in. Halleluiah. A tate gentheih ding a phal kuamah om lo hi. Leitung mihingte ciangciang tua dan ciang ngaihsun thei buak hi leh vantunga om i Pa'n bang hang ngaihsun zaw lo ding hiam? A nuai 29na sim leng, Pasian Tapa mi khempeuh lakah a upa pen a suah theih nadingin Pasian in a teelkholhsa mite ci hi. A Tapa tawh a kibang dingin a sehsa ahi hi ci mawk hi. A Tapa tawh kibang ding a bang ci cia? A bawlsa, a geelkholhsa cihna ahi ve, sehsa cih tak ciang. Tua ahih manin Lai Siangtho sung bang ci hiam cih leh a Tapa tawh minthanna ngah khawm ding a cih tak ciang Jesu tawh minthanna ngah khawm ding, uk khawm ding, mang khawm dingin ah eite hong teel ahi hi. Hampha lua hang na kici vo i giate kiangah. A nuai en suk lai lehang bang ci hiam cih leh, hih bang teng ahih khit ciangin bang gen ding om nawn ahi hiam? Pasian in eite hong koppih peuh leh kua in eite hong zozo ding ahi hiam? Amen. Na ngaihsun un tua kammalte. Pasian eite hong koppih peuh leh kuate in hong zozo mawk ding hiam? Amah Tapa nangawn sit loin eite khempeuh adingin hong piakhia ahih manin na dang khempeuh zong hong pia zawkan ding hi lo ahi hiam? Amen. I um hiam? A Tapa nangawn hong pia khinta ahih manin, tuna en Pasian it hang i cih hang i tate pia ngam khol lo hi hang. I tate it mahmah hi hang i cih hangin i nuntakna si liangin a pia kuamah om nai lo hi hang. Ahi zong Topa in hong it mahmah hi, a Tapa in a sih dongin a itna hong lak hi. Tua kana itna lian na zon hang leitung vantungah mu lo ding hi teh. Tua ciang Topa hong piaksa la sungah, vantung leinuai-ah nang banga hoih om kei, i cihna dang bang hi lo. I pasal sang amah hoih zaw hi. I zite sang amah hoih zaw hi. I tate sang amah hoih zaw hi. Leitungah i nu i pate sang amah hoih zaw lai hi. Vantung leinuai zong kawikawi leng zong Jesu dan a hoih ei a ding kuamah om lo hi. Bang hang? A nuntakna khempeuh pia in hong it mawk hi. A sisan khempeuh bua in hong tankhia mawk hi. Tunin hong it pen na cihte zong tua dan in hong it om nai lo ding hi. Tua ahih manin amaute sang, leitungah na muh theih mihing sangin Pasian muang masa zaw in ci-in Lai Siangtho in hong gen hi. Midangte muan sangin Topa muan hoih zaw hi. Tua dan a muang mite hi a kiling ngei lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh Topa in ah amah bek muang ding deih teutauna khong a dang hi lo hi. I kilin loh theihtheih nading a gen ahi ve. I puk loh theihtheih nading a gen ahi ve. Ei bel Pasian pen kimu thei lo cia ci, i muh theih teng bek muan sawm kei hi hang. Tua teng mah in hong hoisak hi, i muh theih teng hi. Sanggam unau, i beiphung muang i hih manin tua teng mah hong gensia baih pen, tua teng mah hong ki bangci i lungsim hong kiasak pen, tua teng mah bangci a hong kilem lohpih teng. Bang hang? Amau muang i cia, mi khat na muan luat leh na khasiatna zong mah baih pai ve ama tungah. Mi tung khat na kingak luat a, na lamet luat leh maw, na lamet hong bat loh ni ni pen na khasiat ni pai ve. Tua hanga unau sanggam khawng cia i kihih luailuai pong hanga a taktaka ei teng mai ve a kitoktok. Tua ahih man Topa muang zaw ding hi hang. I Pasian lian zaw hi, halleluiah. I Topa muang zaw ni, amen. A Tapa neihsun nangawn sit loin eite khempeuh adingin hong piakhia ahih manin, hong piakhia ahih manin, a dang na khempeuh zong pia zawkan ding hi lo ahi hiam? A dang na khempeuh a cihte sungah bang pai hiam cih leh, tunin kisam ing na cih khempeuh a vekpi in pai hi. Leitung ka nuntak sung kisam ing na cih khempeuh tua sungah a vekpi in pai gai khin hi. Tua ahih manin ah tunin ah ka gen nop pen bang hiam cih leh, ama deih bang a sem dingin a hong sap mite hi hang eite pen. Ama deih bangin na nungta na hiam cih pen in ah i kikupkhop ding le i lungngaih ding hong deih ing. Ama deih bang nuntakna, Pasian deih bang nuntakna thupi hi. Ut bang a nungta dingin aman hong gumkhia lo hi. Ut bang na nuntak nadingin ci-in ah a sisan tawh hong lei hi zenzen lo hi. Amah pen bangci a lem, Topa i ci ve. Aina, Jesu Gumpa hong paisan tak ciang bang tengin kisang hiam cih leh, Jesu pen ka Gumpa, ka Topa hi. Amah hong honkhia pa hi. Tua teng khempeuh na gen khit tak ciang a lulu in amah pen na kua suak hiam cih leh, na kumpipa suak hi. Hong gumkhia i cih tak ciang bang pan hong gum hiam cih leh, mawhna sung pan hong gum in, midik lopi midik hong tangsak pen gupna ahi hi. Tuni tate khong hoih khol kei ta se leh, i it tantan, i gupkhiat veve, i gupteh tentan pen bang hang ahia leh, i it mahmah ahih manin a mawh pipi mawh lo cia i muh theihna pen bang, i itna hang ahi ve. Tua pen en, ei ka ta tua ci zenzen ken cia, a gumna hi ve tua pen. Ama lam a pang cihna hi ve gum cih tak ciang. Jesu in hoih lopi mah, na hoih lopi mah, na gina lopi mah hong thei man hong gumkhia in, ka tanu ka tapa kei sisan hangin hoih hi hong ci-in hong gum tentan hi. Hong hon hi. A nihna ah sihna pan hong honkhia hi. Tawntung nuntakna hong pia hi. Na gentheih nading pan hong honkhia hi. Na zawngkhalna pan hong honkhia hi. Na zawnna pan hauhna hong koih hi. Halleluiah. Amen. Hong honkhia hi. A thumna bang, i Topa in kisang hi. Topa cih tak ciang bang hang To in kisang ahia leh, bang hang Jesu ka Topa hi ci hang, bangci, bang hang ci thei hiam? A sisan manpha tawh hong tan ahih man ahi hi. Tanglai in To a cih uh leh bangci dante To ci uh hiam cih leh, Amau mi khat sila dia deih takteh, hih nu bangzah man, hih pa bangzah man hi ta hi. 50 maw, 50 pia, la ciahpih lengleng, a inn va koih. A na semsak, a sepsak nop bangbang. A leisa, a neihsa hi ta ve maw, a na semsak ahi ve. Tua ciang semsaksak in ah, en gige. Deihdan hong bat a ka lungsim a tuah leh. Ok, deihdan hong tuak pen an pongman pen nge, an pongman kipia. Deihdan bang ahih manin nikten puansilh guan. Deihdan bang ahih manin a inn ding khat hoihsak. Deihdan bang ahih manin bangci, maipha ngah hi mawk tai ciam a taw. Thupha pia. Ai kei leh ama ding, a mailam ding lungkham koih lo. A hiang ka deihdan a bat kei bangci. An khat, ni khat a khat vei khong pia kiaukiau. Ka deihdan a bat kei bangci, nikten puansilh hoih hong guan khol lo. Ute naute, to i cih limlim pen i theih dingah ama a kihi ahi ve. Amah in sum tawh hong lei ahih mah bangin Jesu in a sisan manpha tawh hong leite ihi hi. Tua manin Topa na cih simsial ama a na hih lam na phawk kul hi. Topa cih na ut bangbang na om le lawm in hong sui thei hi. I Topa in hong sui thei hi, ama thu hi. Hong sat thei hi, ama thu hi. Hong kiu thei hi, ama thu hi. An kham mel lo hong pel nuam le zong ama thu hi. A ut a le zong ama leisa hi lel ahih manin hong hawlkhia kik le zong ama thu hi. Hong hawlkhia nai lote lungdam hang. Halleluiah. Amen. Thu mang kei lo i ni om hangin hong hawlkhia nai sam lo i Topa in. Topa aw i cih limlim nak leh aw ama neihsa hi ngei cih na kimuh kul hi. Tua in hong neipa i khut sungah i om laisiah, i sep ding bang om hiam cih leh ama deih bangin nungta ding, ama deih bang hong sap ding, ama deih bang nungta ding hong sam hi i ci ve. Tua ama deih bang na nuntakna leh na nek na dawn ding, na silh na ten ding nang lunghimawh kul lo, hong neipa in hong piak ding a tavuan ahi ve. I Topa tavuan hi hang. Halleluiah. Na giate kiang i Topa tavuan hi teh na kici vo. I lungkham loh dingpi, i lungkhamna pen i tuni a kong gen thu ahi ve. Ei pen a to ci pong mawk in ah, i Topa tavuan ahih lam thei lo, ei teng, ei le ei tavuan kimawh puak in, ei le ei hanciam zong kei manin, tuni dong mu lo in i lungkham lel hi. Tuni na lungkhamna pan Topa in suaktasak ta hen. Topa na neih lam kithei lecin, Topa aw, na kam bekin ci lualua kei ni teh. Na nuntakna sungah Topa na neih lam tel taktak lecin, na nek na dawn ding le na puansilh ding tawh hong lunghimawhsak nuam lo Pasian hi. Bang hang, ama neihsa na hih man, aman tavuan hong lak kul hi. Na nat na sat a le aman tavuan hong la ding hi. Na gilkial dangtak ciang aman hong mu hi, hong thei hi. Bang hang, ama a hi ve cin, hong leisa hi ve cin. Tuna ei pen ei le ei a kinei kisak ahi, Topa lah cih vanglak. I ngaihsutna man lo ahi ve tua pen. Pasian a hing, ama leisa hing, ama gupkhiatsa hing na cih leh nang pen nang ut bang nungta thei nawn lo. Amen. Amen. Thu-um mite in hih thu i tel loh manin Jesu Gumpa Pa sang ci pong mawk i nuntakna kilamdang lo hi. Kikhel lo hi hang, ut bang nungta veve, bang hang, hong nei khat a om lam tel lo hi hang. Na nuntakna ngiat zong nang a ahih loh lam na tel kul hi. Ama a hi ve. A ut leh hong la thei, a ut leh hong nungtasak lai thei. Zingsang a ut leh hong thosak thei, a ut kei leh hong thosak lo thei. Pasian thu hi. Jesu i khut sungah omte hi hang. Tua ahih manin Jesu Gumpa in paisan takteh amah pen i kumpi suakin ama ukna sungah Pasian gam i cih suak kiom hi. Halleluiah. Na muh theih loh hang tua intak Pasian gam sungah om na hi ve, Jesu na neih leh. Malaysia a om ing na cih sang Pasian gam sungah om ing cih leh cin man zaw lai hi. Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh Pasian gam pen na mit in hua om ei, hua om ei ci a Rom sungah gen in a kimuh theih loh hangin Pasian gam i cih pen real, is more real than the earth. Hih leitung om hi na cih sangin Pasian gam om hi cih leh cin man zaw hi ci. Bang hang hiam cih leh na sungah kimu thei lo napi in om ahi ve Pasian gam. Tua Pasian gam thu pen tuntung kong paina khempeuh ka gen hi. Pasian gam thu tel leng i nuntakna ah leitung kizo in leitung nuam kisa hi. Bang hang hiam cih leh leitung a zo dingin Pasian mihing hong piansak ahih manin tua leitung koici dan zo ding cih pen Pasian gam sung bekah om hi. Halleluiah. Tunin tomno ci khat sung hun i neihsun kigen ding a, tunin na nuntakna Topa in kilamdangsak ding hi. Leitungah lunghimawhmawh, lungkhamkham, giautautau, lunglengleng, tua dan a om dingin Pasian mihing kuamah bawl lo hi. A tate ngiat pen tua dingin a deihsak lo Pasian ahih manin, zing ciang a ding den in Lai Siangtho sim a, zing ciang a ding lunghimawh ken a cih tua pen hi ziau. Zing ciang a ding lunghimawh kei lecin tuni a nuamsa na hi. Zing ciang tung ding tua ciang zing ciang a ding lunghimawh kei, tuni nuamsa ding a cihna hi. I Pasian hong it dan zen pen zing ciang a ding nangawn hong lunghimawhsak nuam lo. Ei bel bang dong a lunghimawh? Topa, zing ciang a ding ci kei ve, kei maikum dong a ding a lunghimawh khol hi veng, a ci nuam pawl hi na. Ei pen lungkham a batlak pawl hi hang ina. A leiba bek nei lo, lungkham nangawn leiba a la kei pawl hi ve. Sum bek a ba i kisak le. Zing ciang a kei tho kik ning ei cia ti cia pah a thei kuamah om lo hi hang. Zing ciang bangteng tuak ding ci bang a thei kuamah om lo. Jesu in theikhol ahih manin zing ciang ding lunghimawhsak nuam lo. Bang hang? Amah i Topa ahih manin zing ciang na thawh kik ding le na thawh kik loh ding kei khut sung hi lel in, nang tawh kisai lo a ci nuam ahi ve. Tua ciah tuni a ding lungdam om hithiat ka mai zong zing ciang a ding lunghimawh se lo. Ken a vekpi-in tavuan la khin a ci ahi ve Topa in. Halleluiah. Topa in tuni a thakin hong lawng ta hen. Topa in thakin hong lawng ta hen. Hong gengen leng i nuntak zia ding tel ding hi uh teh. Piancil a lian 1 a neu 1 bang a leh. Hih gual a teng bekin thei a ngei tua pen. I vekpi-in ci ni, khat, nih, thum. A kipat cilin. Tunin Pasian koi dan hiam cih tawm khat gen ni hiam. A kipat cilin ah hih nate kibawl hi kici zenzen leh hih a bawlpa pen a om kul ahi ve, a kipat cil a om ma. Piancil a om man Pasian om khin ta hi. Vantung le leitung kipat cilin piang hi a cih man Pasian na om khin hi. Pasian pen mong nei loin a patna le tawpna amah om tawntung hi. Bangmah om nai lo a hiang amah om khin ahi ve. Tua ciangah a kipat cilin a piancil i cih man amah na om khin ta hi. Tel thei na. A mong khat i cih man amah a om khin ahi ve. Amah om kei le koici bawl theih ding na. Hih a bawlpa a pualamah a om kul ahi ve. Leitung i a pua, hunte i a pua, na khempeuh a pualamah a na om hi Topa pen. I Pasian pen lamdang mahmah hi. Piancil lian 1 a cih lian tak ciang amah a om pan hi lo hi. Tua man om khin ta hi. Pasian pen bang hun a piang kithei lo, amah pen om tawntung ahih man amah a pian hun om lo in om den Pasian ahi ve. Halleluiah. Amah om in vantung le leitung a kipat cilin piangsak hi ci. Amah pen a kipiansak nate tungah om hi, a pualamah om hi amah. Tua ciangin ah ni khat ni, ni nih ni, ni thum ni, ni li ni, ni nga ni in na hong bawl suksuk in, a piansak na khempeuh hong omsuk deuhdeuh khit tak ciang ni guk ni in ah bang bawl ahi a leh mihing hong bawl hong kipan hi. Tua ahih manin theih gige ding, mihing a kipiansak ma pen mihing i kisap ding na khempeuh aman bawlsuk khin ahi ve. Tel thei na? Na tel na? Na tel uh na? Nang pian ma ding a na kisap ding khempeuh na pian man piang khin cih pen na muh kul ahi ve. Nang na pian tak ciang leitung piang pan cih bang hi lo hi. Na pian man leitung na om nading om khin. Adam a kibawl ma in leitung om nai kei leh bang cih mawk ding, kua om ding? Khai geigai ding maw vanlaizang ah? Adam om in a dik ding huih om nai lo cih bang a uh in Pasian bawl lo hi, Pasian hai lo hi ve tua dan. Ei bel na khat bawl leng i zawh tak ciang bang a ka bawl a le i zat nading thei lo hi. A heng Topa tua dan hi lo hi. Na khempeuh a bawl tak ciang ngimna tawh bawl hi. A piang masa dingte piangsak masa in, a nih nadingte a nihna in koih, a thum nadingte a thumna koih hi. Ka gen nop hoih tak na ngai un. Mihing a pian ma limlim in a zat ding na khempeuh piangin, a dawn ding tui, a nek ding singkah, a om nading leitung, na khempeuh a vekpi in bawlsa in koih hi. Tunin hih etsakna in bang hiam cih leh, nang na pian man na kisap ding khempeuh ka bawl khin cih pen Pasian hong lak ahi ve. Halleluiah. Na lunghimawh tawm khat hong vatkhiatsak pah ahi na tua in. Ei bel i mailam ding, i nuntak zia ding, i zat ding na khempeuhte lunghimawh hi hang. A taktakin tuate lunghimawh dingin leitungah hong bawl lo hi Topa in. Na pian man a bawlsa hi tuate. Na zat ding khempeuh. Paunak, Piancil a lian 1 a neu 26na sungah mihing hong piangsak ding ta in. A hiang a piansak ma ama ngaihsutna hong gen ding hi. Na khat peuhpeuh a kibawl takteh a bawl man a bawlpa in a lungsim a ngaihsun hi. A bawl ding takteh ngaihsun lopi in bawl pongmawk leh a khiatna om lo ding, a zat nading thei lo ding. Ahi na. Tua ahih manin gentehna bangin hih bang en leu cin. Hih a kibawl, a bawlpa in ah, hih pulpit a bawlpa in a bawl ma in a mitkha ah a dan ding khat a muh kholh kul ahi ve, idea i cih pen ahi ve tua pen. Tua khit tak ciangin ah nihna pen ah hih pen a bawlna a hang a theih kul ahi ve, bang a kisang ding hiam? Hih thu nih om ahi ve. Na khat peuhpeuh i bawl takte hih thu nih lo a kibawl thei lo ahi ve. A lim le mel ding khat i ngaihsut theih kul, tua ciang banga kizang ding cih i theih kul. Mihing zong tua ding hong bawl takte bang ding hiam cih a lim le mel a ngaihsut takte, eima lim le mel in bawl ni cih pen ama ngaihsutna hi. Na giate na en inla Pasian lim le mel sun mah ci na ci vo. Amen. Singkung lopa hong sunsak lo hi, halleluiah. Ganhingte khong, sakolte khong sunsak lo hi. Tua bekbek zong ngaihsun le ciang na lung uh a dam kul. Ei pawl pen zingsang tho in peuh heheh mawk pong. A lim, i lim le mel ding thei hang mah tawh. Nihna bang, ama ngimna bang a kizang ding cih pen bang sia, Pasian bang ciamciat a Lai Siangtho simsuk leng. Ngasate tung, tuipi sung ngasate, ganhingte, leitungah om ganhing bokvakte, leitung na khempeuhte tungah bang cih ding ciamciat ukna neisak ni ci mawk ahi. Tua ahih manin tunin na pianna leitungah hih ciang na phak ngengngongna a hang na theih kei leh Pasian lim le mel sun ding le leitung nate a uk ding hong kibawl hi cih pen na theih photphot kul hi. Mi tampi takin hih thu i theih loh manin leitung i uk sangin aman hong leh uk ahih manin i vekpi in lungkhamin puk den kei hi hang. Tunin hih thu a theisa in hong ciahsak nuam hi ing. Halleluiah. Tua ahih man tuni i Lai Siangtho simna sung a gualzo pente a cih pen tua thu ahi ve, kong gen nop pen hih thusim ahi ve. A taktakin nang pen na makhatna Pasian lim le mel sun ding le a uk ding bek hong kipiangsak ahi ve. Bang uk ding? Leitung uk ding. Tua uk ding a cihna khiatna pen bang hiam, leitung zo ding a cihna ahi ve. Leitung nate zo ngiat ding. Amen. Zo ding ci vo le. Leitung nate bang ci ding? Na zo ta uh hia? Ci ngam tak lo. Pawlkhat lelh nei lai cihna ahi ve. Ei pawl khamtheih guihtheih khawng hih lo a om thei lo. Bang hang a khamtheih guihtheih ei hong zo lua cihna ahi ve. Leitung hong zo lua, menmen mai. Biakinn sung na lengah, worship sung na lengah menmen mai. Dahdah mai, lungkhamkham mai. Lungzinna tawh kidum. Tua ciang mel hoih pipi i mel sia ahi ve. A taktakin Pasian lim le mel a pua a hoih teuteu dingte hi hang. Amen. Amen. Na mel a hoih mai ve aw, na ci vo na giate kiang. Halleluiah. Ute naute tunin nui teuteu maitai ding hi hang. Kei bang pulpit tung khong kong dina Pasian kammal ka pulak takte nuih zawh nang tha khat hong pai ahi ve. I gim i tawl takte khat vei kinuinui zo loin ahi zongin Pasian kammal pulakin Pasian sawm leng nuam hi. Topa in a tate pen a mailam ding uh gelsak cih ciang hi loin a leitung ngiat a zo ding a uk dingin a bawl ahih manin Topa in pen leitungah a menmen dingin koih loin en uk lehang maw na khempeuh a zote hi ve. Khamtheih hong pai, deih Jesu min tawh deih lo, a uk hi ziau nei ve nang zo lua. Lungkhamna hong pai Jesu min tawh deih lo, uk nang sukha man lo hi ve tuan. Amen. Na lung a kham pongmawk an, nang Jesu min tawh muak in na san pongmawk hanga, a tua in na lungkhamna a phisian hi tuan lopi. Lunghimawhna khong na san pongmawk hanga, tua in na bil hong piaksak tuan lopi a. Aina, na lungzin kei, na tal cialcial kei, na kahkah kei hangin tua in bang sepsak thei tuan a. Tunin malak lo ding hiang. Amen. Teti khatna dena a kineihna sungah zong ka Lai Siangtho sim nop pen hong kisim lian khin ta na, Mate lian 6na sungah 24na khong pan en suk leng bang kimu hiam cih leh, mihingte in ah i kinte le i lunghimawhte ci. A hang Pasian a dingah a kin loh pen le lunghimawh ding hong deihsak loh pen teng om ahi ve. Mihingte in maw, na ngaihsun leu cin, kisam ing na cih khempeuh na kisap ahih loh lam hong gen nuam ing. Na lunghimawh khempeuh lunghimawh huai loh lam hong gen nuam ing. I lunghimawh ding tata kilunghimawh loin, i lunghimawh loh ding tata kilunghimawh, tua pen Satan hong khemna ahi ve. Tua ahih manin leitungah pen en i uk ding kima ki-uk zo lo ahi ve. I lunghimawh a man loh man ahi ve. Tua pan i kin loh ding tata kin hanga, i kin ding tata kin lo i hih manin Satan tua tawh hong uk in, en leitung i zawh ding kim lai Satan hong lehzawh ahi ve i nuntakna. Ei kin bang hiam cih hih Lai Siangtho sungah Pasian in i kumpipa Jesu in lunghimawh ken hong cih teng ahi ve. Tuna dana ka gen Jesu gumpa i paisak tak ciang ama neihsa kihi ahi na. Ama huang sungah kiom. Ama i kumpi gam sungah kiom. I kumpi pen kua? Jesu. I kumpi pen kua? Jesu ahi lo, hih gamdangah i tun a, ai kem, USA i tun khawng a, i kumpite tawmcik khat a hau a nopsak bek zong a gam mite nuam kisa mahmah khop hi ven. I kumpipa Jesu van le lei a piangsakpa, kumpite kumpipa gam sungah omte in bang hang nuamsa lo ding? Na ngaihsun thei uh na tua ciang bek. USA gam bang Pasian gam tawh tawm khat genteh pak nin. USA gam bang i tun takte bang hiam cih leh a gam kumpi hau in nuamsa ahih manin nek le dawn tawh mihing, a gam sung khempeuh patau nang om lo pah hi. Khatna. Nihna ah nasep silbawl zong om zihzian, nasep a, nasep nop nak leh a dim a ham. Hauh nading zong lampi tampi mahmah hi. Thumna, mihing ngiat pen amau i khua na hi ding, a nuntak theih nading ciang pen amau tavuan a lak ahi ve. A leitung bekbek ah vangam ahi nai lo, Pasian gam ahi nai lo, leitung bekbek ah zong tua zahtan nuam ahih leh Pasian gam sungah om mite in bang zahtan nuamsa ding hiam? I kumpipa in ah ama i deih pen bang hiam cih leh ama gam sung mi khempeuh pen maw, lunghimawhna khat zong pia nuam lo khatna. Zing ciang a ding gen thadah, den ciang a ding nangawn a lunghimawh ding a hong deih lo Topa hi. Na nikten na puansilh ding, na nek na dawn ding, na khempeuh, na lunghimawh khempeuh tuni in paikhia in, na lunghimawh pen a mawkna hi. Tua ding tawh hong buaisak ngei lo hi. Hih thu tel lehang i lungkim, kilunghimawh lo ahih man lungkhamna kinei lo hi. Kei bang tua dan a ka om zawh sawt mahmah ta hi. 2018 a patin Pasian gam sung thu tel ka hih manin lungkham nei nawn lo hi. Lunghimawh cih zong nei lo hi. Ka nek ka dawn ding lunghimawh ngei lo, ka silh ka ten ding lunghimawh lo ka hih manin ka mailam ding zong lunghimawh lo. Bang? Hong neipa i, ka gen, hong neipa a sisan manpha tawh hong tankhia pa, ka kumpipa Jesu i khut sungah om khiukheu ka hih manin, aman lah na khempeuh, ka kisap khempeuh thei ahih manin, ken ka sep ding pen a dang om lo, ka lunghimawh khat bek om, ama deih bang ka nungta hiam cih bek lunghimawh. Aman a dang khempeuh amah lunghimawh ahih manin, aman hong piapia mawk ahi ve ka kisap khempeuh. Halleluiah. Silh le ten, nek le dawn, tuni dong hong tama samsak lo hi. Kei bang a kilehdop kik hi, nek le dawn lim hong pia ahih manin ka gil khawng gol dekdek in. Amen. Ei bang kileh theng kik hi zizen hi. A lim pen mah ne hi. A hoih pen mah mawtaw Topa in hong pia hi. USA ka tun man nuamsa hi lo hi. Pasian gam sung ka om lam ka kitel man a nuamsa ka hi hi. Pasian in hong cih ahi. Hih lai munah en lecin, hih Lai Siangtho pen i neu tungah pan i zakzak ahi ve tuni a kisim pen. Na nuntak nading un bang ne ding, bang dawn ding, na pumpi uh a ding bang silh ding cih pen lunghimawh kei un hi photphot ahi ve. Bang hang hiam cih amah kumpi ahih manin amah in a gam sungah om mite amau i sep kul lo a mawkna a piak ahi ve. US gam hong tung lo cin tua dan a pia. US gam pen ka ngaihsut takte Pasian gam, Pasian i thu tawh kiphut mah bangin om in, Pasian gam sung nuntak zia ding amau hong lak ahi ve tawm khat. A vekpi in bel hi kei, ahi zong tawm khat ki-enkhol thei ahi ve, Pasian gam sung nungta mite a ding a. Pasian gam i cih pen nidang a ei pen i omna gam lui pen ahih leh Satan gam sungah amah ukna sung kiom in i pianthak mah hi. I pianthak liantak ciang i theih loh hang i sungah Kha Siangtho neih in Pasian ta cih i san takte ei pen gamdang mi kisuak ahi ve. Kua gamdang mi kisuak hiam cih leh Pasian gam mi kisuak ahi ve. I kumpi zong i pianthak mah tawh kibang nawn lo. Kua? Kumpi thak pen kua? Jesu hong hi pah. Ama ukna sungah i om tak ciangin ama gam sung mite pen aman bang dan ding deih hiam cih leh, dena ama deih banga nungta ding. Hih lai munah ama deih banga a sem dingin hong sap mite a cih sese pen a gam sungah om mite a gen nuam ahi ve. Tuni in na i sep ding bang hiam? Na lunghimawh loh dingpi na lunghimawh man tuni dong lunghimawh in a om suaksuak hiam? Te naute, i lunghimawh ding khat bek om den hi. Ama gam le dikna zong masa ding cih loh ngal i lunghimawh ding om lo hi. Halleluiah. Tua pen na lunghimawh pen hong hih det nak leh na lunghimawh dangdang khempeuh aman tavuan hong laksak ding hi. Amen. Tua dan nong nuntak zawh masiah na nuntakna sungah na duh, na deih bang na lunggulhnate hong kicing tuan ken. Topa hong telsiamsak ta hen. Topa hong telsiamsak ta hen. Satan mihingte koici dan hong khem hiam cih leh, na hihna sa khat tawh hong khem den hi. Jesu Khazih in nang pen a hau khit na hi hangin na hauh nop leh hua na sem ve, na hauh nop leh tua ci-in hauhna zong in tua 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 hong ci-in Pasian tawh hong kigamlasak nuam hi. Adam zong Eden huan suak hemna a tuah pen tua bek mah hi. Amah pen Pasian ama lim le mel sun a bawlsa hi napi-in Pasian lim le mel na sun nop uh leh Pasian tawh na kibat nop leh hih singgah ne un ci sese hi. A taktakin a nek kul lo a kibangsa Pasian a bawl hi. Tel thei na. Tuni zong Satan tua mah tawh hong khem ding a, no maw, na hauh nop uh leh tua nipi ni pen kalsim hong tum lel man tuni khat vei hong sem ve hiah. Nai tha tua sai ven hong ci ding hi. Na pai haihai leh Adam pan khemna a tuak hi teh. Nuntakna i cih pen kua om hiam cih Pasian sung lo ngal ah om lo hi. Amah tawh kisun khin gegu, na kisut nop leh cih sese kammal pen zuaupi ahi hi. Jesu Khazih in na kisap khat zong om na lo a, a heng tua kisam teh hong kici khempeuh pen khemna ahi lam na tel kul hi. Na lungsim ngiat in zong hong khem ding a, kei tua kisam veng aw, hauhna kisam veng aw, pilna kisam veng aw, minthanna kisam veng aw, na cih khempeuh na upkhak leh tuate zongin na pai takteh Pasian tawh kigamla na hih man zuaupi hi lel hi. Mu ngei lo ding hi teh. Hauhna zongin mu ngei kei ni teh. Na hanciamna han koi ciang hiam khat mu kha ni teh, ahi zongin tua sungah na kisap keng hong cing lo ding hi. Cidamna pha lo hi tua sungah. Tua sum le pai tungah lungnopna pha lo hi. Tua sum le pai tungah lungmuanna pha lo ding hi. Lungmuanna zongin, lungmuanna na muh hang na kisap dang khempeuh kim tuan lo ding hi. Ahi zong Jesu zongin a vekpi na sungah ama sungah kim hi. Halleluiah. Amen. Amen. Khemna i cih pen a dang hi loin kisap i hauhna pen khemna ahi ve. Tunin Jesu bek kisamin a dang khempeuh pen kisap kul loin hong pia lel hi a man. Ka paipaina ka gen thu khat zong gen kik mai ning inah, kisap nei keng la dena i sak pen bang ka phuah a, Topa khephungah zuanin ka khuk din lai siantak ka lungsimah kisap hauhna khat hong lut hi. Tua kisam, tua kisam, tua kisam. Tuni no kisap teng mah hong kisamsak ahi ve. Puan hoih khat nei khin leng a dang khat kisam. Inn le lo nei khin leng a hoih zaw kisam. Mawtaw nei leng a hoih zaw kisam. Tua nei leng tua kisam. Kisapna cih pen leitung ahih man kicing ciam lo na kisap, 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 kisap. Tuni na deih pen khat zong ngah lecin a kisapna bei tuan kenteh. Gen ning. Tua dan lian ngaihsutna khat ka lungsim ah hong lut ahi ve. Tua lian le Topan Adam nuntakna Eden huan sung musakin, tua sungah Adam le Pasian a omkhop laitak hong musak a, Pasian tawh na hih nak leh na kisap khat zong nei kei teh. Kei lo ngal kisap nei kei teh cih pen hong telsak ahi ve. Tua ka ngaihsut lian theih tak ciang, aw Topa lo ngal kisap dang nei kei ngei cih ka ngaihsut lian takteh, dena kisam ka kisak khempeuh ka kisap taktak ahi loh lam phawk lian ka hi ve. Tua ka phawk theih lian tak ciangin Pasian bek ka kisap pen hi cih zon masak ding ngaihsun ka hih manin, a dang khempeuh hong pia thuah ning a cih sungah ka kisap khempeuh hong pai liahliah hi a hun zui in. Ute naute, tunin kisam na kisak khempeuh na zonzon leh Pasian tawh na kigamlatna hong hi ding a, Pasian bek mah kisam ing cih na zonzon leh na kisap dang khempeuh aman a hun zui in piak thuah ding hi. I Topa khutbetna pian pahtawi ziahziah ding hi ha. Teek dih kei ta kum tampi pai khin tan tuni dong bang hang i deih danin ah nungta thei nai lo hiam? Pasian lim le mel bang hang pua nai lo a, Pasian in hong bawlna danin ah bang hang nungta thei lo hiam? Hih laibu koih nading kibawl kei pongmawk in tuni dong bang hang kizang thei lo cih leh a kizat nading taktak a tel nai lote hiam? Tunin na kizat nading taktak na tel nai hiam? Nang bang ding hong kipiangsak hiam cih na tel nai hiam? Na tel masiah na lungkim ngei lo ding hi. Na tel theih nadingin hong bawlpa kiang na zuat kik uh la, amah bekin a geelna thei hi. Amah bekin nang a ding na mailam ding geel thei bek hi. Nang i ngaihsut tawm le nang i geel tawm tawh na pai leh koimah tan tung lo ding cina, tua munah om den ding hi teh. Ahi zongin Pasian kei bang dingin hong geel a, hong piangsak pa in bang deihna in kei hong piangsak hiam cih na kan kul hi tuni in. A dangte na zonzon hangin amau hong pian hong bawl hi lo ahih manin amau deihna dan nungta thei tuan lo ding hi. Topan telsiamsak ta hen. Mihing ngiat pen Topa in ah den a i gen mah bang nam nih ding bekin hong bawl hi. Bang hang a khatna, bang hang a khatna hong bawlna hang pen i lim le mel pen a kua sun ding? Pasian lim le mel sun ding. Nihna bang? Leitung nate zo ding. Leitung nate zo ding ngiat hi. Zo i cih tak ciangin ah khat a sung pan a kimu thei lo nambat khatna kizo hi. Nihna a pualam panin kizo hi. A sung panin bang hang na khempeuh thupi se hiam cih i lungsim tawng le i sung pen thupi se hi, i mu thei lo hang. Mi khat zong maigum thei lo i cih leh a pualam pan a kilatna pen a sungah hang hi na hi dan hi. I sunglam dam kei leh a pualam pen a dam ding hamsa hi. Natna i cih zong a pualam ah kimu mah loin, a kimuh ma-in a sunglamah natna tampi om tak ciang a pualamah hong paikhia pan hi. Tunin na sunglam Topan focus ahih manin na lungtang khawng hong en masa hi ve man. Halleluiah. Tua leh i sunglamah tua Jesu Khazih i neih nak leh ei pen leitung nate tungah gualzo pente cih pen Lai Siangtho in a gensa hi ta. Tua leh Pasian ta, Pasian tanu Jesu a nei khat pen bang hang leitung nate tawh buaibuai in tuate lunghimawh in nei den a, leitung nate kizosak kha zel i hiam cih leh a taktakin i neihpa i tel loh man na hi lel hi. Amah in bang danin nungta ding cih hong gen pen i telkhak loh man na hi lel hi. Ute naute, gamdang na tun manin a nuamsa din kingaihsun kei in. USA zong leitung mah ahih manin lungkham lungzinna nak tam hi ven. Malaysia sangin na tamzaw kha mai thei ding hi. Ahi zongin na om omna Pasian tawh na hi a, Pasian sungah na om a, ama ukna sungah ama deih bang na nuntak nak leh lah mun khempeuh nuam ling hi. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh mun khempeuh a nuamsak thei Pasian amah bek om hi. Na khempeuh ama khut sungah om a, na khempeuh ama ukna sungah om ahih manin ama ukna sungah hoihtak na om nak leh hih lai mun zong nuam a sasa thei dingin Topan thupha hong pia thei lua hi. Amen. Hih lai munah i sim tak ciangin ah dena Mate lian 6na i sim takteh mihingte kisap khempeuh lian hong gen hi. Tua pen zong leitung mihing mipilten bang ci hiam cih leh, aw mihing khat ahih nak leh hih Lai Siangtho mun pen amau zong thu kimu ahi ve. Mihing khat ahih nak leh bel hih teng a kisam mah, nek le dawn kisam, om nang inn le lote kisam, sit le tente a kisam. Mipilten zong tua ciang pen na ngaihsun uh. A hiang mipilten pen tua khempeuh hong pai nading pen bang pan hong pai ding ci hiam cih leh, khatna, inn hoih lo hoih, neklim le nuntak nuam na deih uh leh khatna na sep ding uh pen sang kah phot ding. Sang sangpi tung ding, college tampi kah ding, buaih ngah ding. Tua tak ciang tua na pilna tawh bang ci ding, na sem ding. Na na sik tak ciang na nasepna pan khasum hoih nono sum le pai sang ding. Tua tak ciang na inn bill pia ding, inn nei ding, mawtaw hoih tuang ding. Tua tak ciang na nuntak nadingah an ne tui dawn ding, nikten puansilh lei zo ding cih pen mipilte ngaihsutna hi ve. A hiang Topa ngaihsutna pen tua dan hi lo hi. Pasian in mipilte i gen ahi hih a kammal sungah i kisap, mihing khat i leh i kisap teng pen amau theih, Pasian in ah hong theihpih ahih manin aman hong thukim hi. Ahi zah ama thukim loh khat pen bang hiam cih leh Jesu in ken tua dan dandanin bang pan hong pai ding cih pen no i ngaihsut dan ken ngaihsun keng ci mawk ahi ve. Halleluiah. Mihingte in amau khuak ahih leh sang ka kah phot kul, nasep hoih ka ngah kul, tua dan, tua dan, tua dan, tua dan ngaihsun hi. Ahi hang Pasian tua dan in ah tua dan hong pai kei inteh leitungah ci hi. Pasian ama tate pen koici dan hong pai ding cih pen khat bek koih hi. Mihingte hi leh sang kah inla, tua ci inla nasep hoih ngah in, tua khempeuh en to lecin na kum pen kum 30 kim na phak ciangin ah khasum hoih na sang diam cih pen tichia nai lo lai hi. Na sang kahna pan na buaih lak tawh zong khasum tampi sang ding maw, sang lo ding cih pen kigen thei nai lo lai hi. Na bill pia zo ding maw, mawtaw hoih nei zo ding maw, inn nuam sung om ding maw, kigen thei nai lo lai hi. Ahi zong Topa in ah tuate hi kei hi ci hi. Na kisap uh bel ken vantung ah na Pa un theih hi cih pen a theih pen hong gen hi. Ahi zongin note kisap tua hong pai ding pen, na kisap khempeuh hong pai nading pen a dang om lo hi ci hi ve. Amen. Mate lian 6:33na dan a i sim mah bangin thu dang khempeuh sang bang a, Pasian gam le a dikna zong masa un, tua hi leh bang ci, a kisam dang khempeuh hong piak thuah ding hi cih pen tua bek ahi ve ama gen. Lai Siangtho sung a bupin na sim lecin zong masa un a cih tua lo ngal mu lo ding hi teh. Jesu in tua kammal hong vaikhak ahih leh aman note ading, ei adingin thupi sa pen cihna ahi hi. Na tate kiangah na sep masak ding maw, tua hi ei boih, a dangte lunghimawh kei aw, a dangte ken hong pia lel ning hi hong ci leh na tate kiangah tua dan gen lecin na ta i lunghimawh ding bang, na gam, nang i deih bang a nuntak ding pen ama lunghimawh ding hi bek ahi ve. A nek a dawn dih lo ahi ve. Bang hang, nang tavuan lak hi ne. Nang ama kisap na telna, telna hi ve. Tua cianga i tate kisap khat en i theih nak leh maw, hong ngenngen kei leh zong kipia hi. A kisap i theih nak leh i Pasian zong na khempeuh i nget kul lua, a kisap a theih nak leh hong pia nuam Pasian hi. Ei sep ding bang, i kisap teng zong dih lo, ama gam zong dih zel hi. Tunin i zon khial hi hang. Ama gam na zon masiah, ama deihna teng zuih ding na hanciam a, tua gam le dikna na zon masiah, na hong piak thuah ding cih na zonzon laisiah mu lo ding hi teh. Hong gen ngam ing. Hong piak thuah ding a cih teng na zonzon laisiah na lung hong gim semsem ding hi. Hong piak thuah ding a cih teng na zonzon laisiah na lung hong kham semsem ding hi. Bang hang, zon dingin tuate kikoih lo a, nang a zong kha hi teh. Zon loh dingpi zong kei in. Hong siang gen hi. Na nopsak nop taktak uh leh, leitung na zawh nop taktak leh, leitung zo ning, leitung nuamsa nuam ning na cih taktak leh zon loh ding teng zong kei in hi mawk hi. A phi tuai ziau hi. Zon ding a cihpa zong ziau in. Amen. Tunin na nasepna pan khawl in na ci lo hing. Nasep kawmkawm man amah zon masak ding pa zong masa phot in. Na paikhiat zalzal man tawmvei thu ngen khuk dinin om in. Tua nam le kum khat zong sawt lo in na omna mun a kilah in hong lamto Pasian ding, hong lamto pelmawh ding hi Pasian in. Halleluiah. Hong lamto pelmawh ding hi. Ei bel tua sanga pen tua dan mu thei lo i hih manin Pasian i cih sangin a dang i nasepna mah thupisak i hih manin zingsang i thawh tung thu zong ngen man lo tai valval. Khuangvak peuh le i ngaihsutna nasep ding bek om hi. Pasian mahmah om lo, bang hang i khantawn man tua dan nasep ut cihna hi lel hi. A hiang tua sangin a nuntak nuam zaw na ut hiam? Pasian lim le mel na sun nuam takpi hiam? Topan tunin a thusim hong gen hi. Ute naute, ka nuntakna sungah ka sin lohpi hong gen lo hing ken. Zong masa na cih pen bang hang zong masa nuam lo in a dang teng zong den kei ni hiam? Tun teek dik kei ta, si dik kei ta, i teek donga tua dan mah ut suak i hiam? A genthei kua ut? Kuamah ut lo ci ve vua. Dai siute. Ut gai a. I ut kei leh Pasian zong phal lo ai ve a genthei dia. Pasian a tate a genthei ding kuamah phal lo ding ken um ing. No zong na um uh hia? I tate ta hau mahmah ci pak ni. Hih pen genthei deuh ding a sih dong. Hih pen nuamsa ding. Hih pen mi nasem den ding. Tua dan nu le paten a gel ngei hia? Pasian a ta khempeuh a vekpi in hong it hi a kibangin. A genthei deuh ding hong koih tuam lo hi. Na upna hi bek hi tua pen. Ko bel a zawng ding mai le nung. Nang upna hi tua. Na cih le tua dan a om suak ding hi teh. Ko bel hau ngei kei nung. Hau ngei lo pah ding hi teh. Bang hang na up bangin piang ding ci ven. Tunin nang bang din ki-um na hiam, Jesu na itna hangin? Leitung uk din na kingaihsun hiam? Leitung a zo thei pa hing, a zo thei nung ci na mu takpi thei hiam? Na neih Jesu pen tua dan ciangciang leitungah zawngkhal in mi nasem ding, khantawn a om ding cih ciangciang din hong pai lo hi leitungah. Jesu in gut a pai leh gu ding that ding susia ding hi. Tua pen tua na ngaihsutna hong susia pen ahi ve. Satan pen. Zawng den niteh hong ci pen ahi ve. Genthei den niteh, na khantawn koimah tung kei niteh, na khantawn kuamah pha kei niteh, kuamah ban ngei kei niteh ci pen Satan hong susia nuam, na ngaihsutna lakhia nuam. A hoih na ngaihsun susun lakhia nuam. Nuntak nuam na ngah ding lakhia nuam. Na lungsim ngiat hong hoihsak nuam lo. A hiang Pasian in, Tapa Jesu in bang ci hiam cih leh, kei ka hih leh ka tuute nungta maimai ciang hi kei. Nuntakna cingtak a neih theih nadingin kong pai hi ci hi Johan a lian 10, 10na sungah. Halleluiah. Jesu leitung pai cih pen na gen theih nading pai lo a, na nopsak theih nading, ama nungzui na hihna a kilat nading pai bek hi. Halleluiah. Amen. A hau Pasian, na khempeuh a bawlpa, a neipa nei ing na cih buang leh bang hangin na khantawn gen theih ding ut zaw na hiam? Nong nget nak leh hong pia ding hi lo kiam, ka tapa neihsun haza lo nong pia khin, a dang khempeuh zong kong piak thuah ding hi, den man i sim khin hiam? Bang hang up lo i hiam? Na up a na pulak a na up zawh nak leh na sungah a vekpi in na muh loh hang om khin ta hi, Jesu hangin. Jesu hong pai tak ciangin a guakin hong pai zenzen lo a, vantungah a neih khempeuh hong paipih sun nang sungah hong guang hi. Vantung nopna kei sung nong guang, vantung hauhna kei sung nong guang, vantung cidamna kei sung nong guang, vantung daihna kei sung nong guang i cih pen a la bek hi lo hi. A taktakin hih sungah om ahih manin a kiphuak hi. Na sungah om pa tel lecin a pualam a tai daidai lo ding hi teh. Na sungah om pa tel taktak lecin mi nasem na khantawn ut lo ding hi teh. Na sungah om pa pen vantung leitung a bawl, a piangsak, a uk Pasian hi. Halleluiah, khutbetna pia ding hi Topa. Amen. Amen. Na sungah om pa pen lungnopna, tawntung lungnopna a nei pa hi. Nang pen na lungnopna tua pa sungah koih loin a pualam na koih takteh, van le nate tua na koih takteh, na van le nate sia thei ahih manin a siat takteh na lungnopna sia hi. Mawtaw la, na mawtaw kitaih leh na lungnopna tua pai pai hi. Ahi na sungah na neih Jesu tungah na lungnopna koih in, ama lungnopna kisia thei lo hi. A pualam pan bangbang piang phamawhsa lo hi, a lungnopna sukha lo hi. No tuah dan a tuak lo hi lo hing, ka tuah hangin no thuak dan thuak lo hing. Bang hang, ka neih Jesu in lungnopna hong pia ahih man vantung nopna cih pen kuaman lakhia thei lo hi. Hong kiguksak thei lo hi. Sukha lo lai hi. Tua leh tua hong pia Jesu lungnopna i cih pen koi dan lungnopna hiam? Huihpi tuihualte tungah a ihmu phiuphiau pa hi, gunkuang a tum le dek hangin. Tuihual bangzah tan a tam hang a khe tawh a pai phei pa hi. Tunin haksatna tawh hong paisak hi tua in. Haksatna bangzah tan tam a tung a khe tawh hong paisak lel hi Topan. Kei maw lungkhamna khawng hong sukha thei lo hi. Leitung haksatna ci khawng hong nawk kha thei lo hi. A pai lo, a tuak lo, a nawk kha lo hi lo. Ai, ka sungah lut thei ngiat lo hi mawk ai ve. Bang hang, Jesu lungnopna in a sungah dim ahih cianga. Halleluiah. Nek ding om lo maw? It's okay. Antang thu ngen. Man zia voi, lungkham man lo. Halleluiah. Ei pen na khempeuh lungkham nading mu hi man leitung lel hi hang. A taktakin leitung a zo dingte hi hang. A taktakin leitung a zo dingte hi hang. Pasian in a tua ding a hong mu ahi ve nang le kei pen. Na men nena ciang ka tapa, ka tanu pen a tua dan ni kei vu ka bawl dan. A zo ding a ka bawl hi ve hong ci hi ve. Halleluiah. I bil piak ding tangphat om le ei pen na men men khol. Lupna tungah bang an ne zo lo lian lum dengdang. A tua pen hong tung nai zong hi lo. Lungkham khol hi mawk hi ve, bat lak kei hi ve. Ahi hangah Jesu tua hong nei, Jesu i kumpi pan lah zing ciang a ding kei lunghimawh kei in, bang ne ding bang dawn ding, mana lunghimawh kei in hong ci kei. En pen Topa aw i cih pongpong a taktakin a um zo lo hi hang. Na thuman loh manin a lungkham hi teh. I giate keng thumang ta ni ci vaw. Thumang ding hi hang. Topan lungkham kei ci lungkham lo pah ding. Na lungkham manin bang a na phattuamna. Na lungkham manin na khan khat a sawt thei kua om na vua. Zing ciangin kei ti cia pauh hing kik ning a ci kuamah om lo hi hang. Pasian hong lak nop le hong la ding hi. Den ciang nangawn zaw thei lote hi hang. Tua ahih man na lunghimawh manin nang a nungta ding kisak in. I lunghimawh manin i bil kuamah hong piaksak lo hi. Kei nidangin hih thu ka tel ma-in ka lunghimawh thei hi. Ka lungkham thei hi. Ka vei mawtaw hek ka pai phei leh, "How are you, my mipol lian ka tun takteh Topan hong hopih in. Nang tu lantak na lungkham mahmah. Tua na lungkham manin na sangsum na piak zawh loh pen hong kipiaksak tuan hiam?" hong ci hi ve. Aw Topa, hong kipiaksak lo mai, ngei tak mai ve. Tua leh Topan, lunghimawhna ken kong piak pen bang hang tua zang lel lo niam, lungnopna bang hang teel kik lo niam, hong ci ziau e. Aw Topa, nangma hong piak lungnopna tun man kik ta ngei. Lunghimawh nawn kei ning ci, lungdamsa inn ciah ziau. Inn tun ciang Topa khephung zuan khuk din thung e. Din ciah ka sangsum ding Topan hong pia, pai kik, lai va phi kik ka ve zing ciang. Tua Pasian lunghimawhna, lungkhamna cih khong neisak nawn lo. Bang hang? Na khempeuh ama khut sung om lam tel ci ta tel. Zing ciang a ding lunghimawh ken a cipa pen tua dahzah dong hong hehpih Pasian hi zen ahi ve. Pasian maw hoih cih bek hi lo. Hong hehpih dan khong na ngaihsun vo. Tun nan kuanpihte in zing ciang a ding lunghimawh ken hong ci ngei ken teh. Ahi, Topan hong ci hi. Gentehna bang hih Malaysia kumpi pan a gei ang pai henla, zing ciang ding lunghimawh ken hong ci leh bang na ci uh dia? Lam kei dih ve cin. Malaysia kumpipa hi lo hi, tuni hong genpa pen van le lei a piangsak kumpipa hi. Hey! Halleluiah! Khang lo ding hiang, i upna pan. Tucip lo ding hiang, om diahduah lo ding hiang. Thum mite lo, thum mi lo, Pasian a nei lote bang om lo ding hiang, ute naute. Ei pen Pasian nei lo khat tawh omkhawm leng zong i omdan kibang hi. Haksatna tawh le amau la men le ei zong men, amau kap le ei zong kap, amau dah le ei zong dah. Jesu i neih lam kilang ngiat lo hi. Na neihpa tel lo cihna hi lel hi. Topan telsiamsak ta hen. Ka paipaina ah khat veivei ka hehsuak hi. Bang hang hiam cih leh Jesu nei ing a cih pongmawk uh hangin Jesu nei danin om lo hi. Lunghimawh den uh hi na khempeuh. Na khempeuh nang lunghimawh ding a kipiangsak zenzen lo hi. Om hithiat ding hi. Om hithiat unla Pasian ka itna thei uh a ci lel si. Nang om, nang hih ding pen na lunghimawh ding a le zong khat bek om. Tuni Pasian deih bang ka nungta hiam? Tua bek ahi ve lunghimawh ding. Ei pen nek ding dawn ding. I lungsim pen gimsak, ei ngiat kigimsak hi hang. Na lunghimawh mawh manin kuan a nungtaih zen a? Na lunghimawh mawh man kuan na bil hong piaksak a? Amen. Tunin lungsim zangsan Topa hong ciahsak ta hen. Halleluiah. A zote hi hang eite. Leitung ngiat pen zo ngiat ding. Zo ngiat ding. Ngaihsutna pan kipan hi tua pen. Pasian bang ding ang bawl cih tel ding hiang, mawk sim lo ding Lai Siangtho na sim uh tak ciang. Koici dan ding ang bawl hiam cih tel ding. Leitung na khempeuh kizo kilkil ahi ve. Tua manin Jesu in a cih pen bang hiam cih leh, amah pen leitung paina pen ama gam sung na sungah hong koih nuam. Ama gam bang nuntak nading hong koih ahi ve. Vantung ah na tun sese ma-in vantung nopna khempeuh leitungah zang ding cih pen ama geelna ahi ve. Vantung cidamna, nopna, daihna, lungnopna, suahtakna khempeuh hih lai munah zang lel ve. Cidamnate hih ta kisam ahi, vantungah na paito ciangah vantung kisam toto lo. A omsa, hauhna om khin, daihna om khin, cidamna vantungah om khin, natna om kenteh. A hiang tua khempeuh pen leitungah a zek din nang le kei hong deih hi. Halleluiah. Tunin vantung na tun ciang nopsak pan sawm ken, na bang ding hiam tua tangah? Nopna a omsa hi. Leitungah hauhna kisam hi lo na hiam? Leitungah cidamna kisam hi lo hi hiam? Leitungah daupaina kisam tei lo hi hiam? Leitung ahi ve i zawh nading mun. Pasian in leitung mah a zo dingah hong bawl ahih manin leitung hong piangsak hi. Vantungah pai ding hong deih leh vantung hong piangsak khin ding hi. Leitung nuamsa ding, dim ding, uk un, zo un ci ngel ahi ve, Piancilna sung leu cin. Ei pen tua mun hoi sim ciang tel zo lo hi hang. A taktakin tua dana i sim leh tua dana nungta ding hi hang. Tua ahih manin vantung thungetna hong neihsak tak ciang bang ci? Vantung na deihna kicin bangin bang ci a? Leitungah hong kicing hen ci bek ahi ve. Tua danin thu na ngen bek un ci. A gen nop bang hiam? Vantung nuntak ding bangin leitung nungtasak in ci na gen un a ci bek ahi ve. Ute naute, vantung i nuntak ding bang leitung nungta in, leitung panin vantung i pai tak ciang zong kibang to lel le tua kana hamphatna midang tawh kawm om lo hi. Pasian a neite tawh om bek hi. Halleluiah. Jesu nei ing na cih leh na kisap khempeuh na sung bek a om hi. A pualam na zon hang mu ngei kei ni teh. Hauhna na zon zong hang lungkhamnate tawh hong paikhawm ding hi tuate. A pualamah hauhna cih sum le pai ngah bek leng zong cidamna pha lo hi tua sungah. Zato lum lel dingin na sum ngah khempeuh bek en pei le zong a pai ding ta. A hiang Pasian zong le hang ama sungah hauhna, nopna, daihna, cidamna a vekpi in kim hi. Halleluiah. I neih Jesu sungah a vekpi in kim zaw hi. Ei pen bang hiam cih leh leitung i nuntakna Satan hong khem ahih manin i neih gegu sa pen a pualam hong zang, hong zongsaksak ahih manin i zonna man lo ahi ve. A sunga pen pa, i neih pa kiangah zong zaw ding hi hang. Na khempeuh aman hong pia khin ta hi. A tapa tawh na khempeuh hong pia khin ta hi. Ka ip sungah hi a tawh khat pua hi hang. Hih tawh pen ka ip sungah a om lam thei lo a, a pualamah ka zonzon tawh a kibang hi i nuntakna. Hauhna, nopna na cih pen na sungah om a, a pualamah na zonzon lai siah mu ngei lo ding hi teh. Tunin na neih Jesu tawh kizom kik phot in. Amah tawh nisimin pongman hong kizom in, kum khat, kum nih, kum thum peuhmah in ah na nuntakna kilamdang kei tak leh hong gen ngam ing. Zong masa in a cih tak ciangin a dang khempeuh sang masak zaw ding cihna hi. Halleluiah. Tunin hong piakthuah ding teng na zonzon leh na muh nading hamsa semsem dingin tuate lunghimawhna le lungkhamna hong tun ding hi. Lungkhamna i cih pen bang pan hong pai hiam cih leh lunghimawhna pan hong pai hi. Lunghimawhna om, lunghimawh lua, tua pan lungkhamna hong piang hi. Na lung a hihmawh lian leh mihing khat na hih man lunghimawh thei kha ni teh. Tua a hihmawh lian leh Pasian na zong masa in lunggimna dong tung man lo ding hi teh. Halleluiah. I Topa in telsiamsak ta hen. Halleluiah. Topa nang hoih luate thum vei, khat, nih, thum. Hoih luate. Halleluiah. I Topa pen nang na lungkham nop kei hang hong lungkhamsak nuam lo Pasian hi. Ei bel lungkham mah tel zaw. Ei bel dah mah tel zaw. Gina lo mah, kei hoih keng e, kei cih hi tawh kicing keng e, kei gina keng e, cih mah tel in um i hih manin tua dan pian in i nuntakna pai hi. Bang hiam cih leh na kampau khel in na ngaihsut dan na nuntakna hong hi ding ahi ve. Tuni ciang na tunna zong na khentatna le na ngaihsutna hangah hi ta ngai maw a tung na hi ve. Inn panin kikhawm ding khentat kei ciang tung lo ding hi teh. I nuntakna tek i kiat takte i ngaihsutna ah i khentatna bangah kitung tek ahi ve vek a. Pasian nasem dingte hong Pasian hong sap tak ciang khentat i hih manin a kisem khai bek ahi. Khentat kei leng kitung lo ding hi. Tuni-in ah hih ciang i tunna, i ngaihsutna le i khentatna hi mah bangin nang koi dan ut cih pen na khentat ding tuni-in Topa hong kal hi. Nang koici dan mihing ut na hiam? A dimlet nuntakna a ngah ding mah na ut hiam? Dimlet nuntakna cih ciang nang kia bek nopsak nai lo, nang hangin mi tampi in thupha sang ding cih pen nang pen thupha nak ding Topa hong deih hi. Amen. No thupha nak ut lo maw? Kei bang ut lel ka hi ve. Mi khawng huh leng nuam hi lo maw? I veng, i pam, i tanau sanggamte khawng inn lamah te hong pia ziahziah lel nuamsa mahmah ka hi ve. Huh ding hi za tam hi ve. A tua ding ut lo maw? Pasian in ah a dim le nuntakna pia ding kong pai ci ven, a tua i neih Jesu pen a tua ding hong pai ven, tuni dong bangmah i piakkhiat zawhna hi kei, amah zong kha lo cihna hi lel hi. Amah na zon masiah na piakkhiat ding tawm ding hi. Bang hiam cih amah pen a nak hi ven. Na khempeuh hong paina nak hi ven amah. I lunggulhna khempeuh ama sungah kim mawk ahi ve ute naute. Tua ciang dena la phuahna sungah kisap nei keng, la phuak keng ka cihna sungah a ban hong zom leng, ka kisap pen tam kei, a hiang Pasian in hong lah lian tak ciang Adam pen kei tawh kam laisiah bangmah kisam kei, bang hiam cih amah a pian ma la na khempeuh ka piansaksa hi a, amah pen bangzah don bangmah kisam lo hiam cih nikten puansilhna leng kisam lo a, a guakta hong zum lo hi. Kei tawh na om nak le na khempeuh kicing hi cih pen hong telsak hi. Jesu tawh i nak le na khempeuh kicing hi cih pen hong telsak hi. Hih thu pen phawk ngaihsunsun, ngaihsunsun ka tel tak ciangin, aw, bangmah kong gen man ka lungsim tawh a mupan ka kisap khempeuh tuni dong nong pia mawk a, tua mah bangin mailam ah zong ka kisap ding nang lo ngal om lo ahih manin ka kisap dang khempeuh pen tavuan hong la dingin a baihsam den hi amah pen. Tuna maw, thu dang khempeuh san ama gam le dikna zong masa un a cih mah bangin hih Pasian gam sung ka omna sungah Pasian deih bang koi ci dan nungta ding, Pasian koi dan deih cih a kammal simin thu ngenin tua masak penin nei den ka hih manin ka kitangsap dang khempeuh khat, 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 banbanin khat khit khat hong siksik, hong piapia mawk hi. Thu zong tam nget man lo hi tuate. Ute naute, tunin amah gam le dikna na zon masak masiah a dangte na zonzon lai leh kai dingin teek dongin mu nai lo lai ding hi teh. Ahi zong a shortcut phetlan hong gen hi ing. Matutna i cih pen ama Kha Siangtho kha tha a cih mah bangin ama i lamlahna, ama deihna bang nuntakna tun kipan kik dih ni. Pasian kammal sim kik dih ni. Pasian ama gam sung koi ci dan nungta ding deih. Tua pen a detail zong hong gen lai ning, i nuntak zia ding. Tuna gamdang pan gamdang khat na tun takteh gamdang a dan kinungta thei nawn lo. Aina leh Malaysia na lut takteh Kawlgam dan na ot danin om thei nawn lo. Aina mi inn ah om nai ve. Mi nasem a zong om, mawtaw zong mi a kituang hi. Hih na om takteh mi pon cih khong mah na na om. Bang ai a i zuih ding law tuamtuam na om ai ve. Aina leh, kei dante kisek keng e, ka ot bangin om lel ning Kawlgam danin na cih khak leh hong kiman ding ai ve. Pasian gam sung zong i om takteh ut dan kiom thei lo ai ve. Pasian deih kei cih leh na hoih teitei leh hong kiman ding ai ve. Zu le sa dawn ding hoih lo hi cih na dawn teitei leh na nuntakna pai ding ai ve. Pasian hong sat hi zenzen lo, amah hong that hi lo. Nang le nang a kithat. Tua a law pen Pasian i thukhun ama thupiak i zuih ding pen a mai ve. John a lian 14na sungah a neu khatah Jesu in kei nong it uh leh ka thupiakte na mang ding uh, na zui ding uh hi a cihte tuate hi ve. Ama gam sung tua dan thuzuih ding a koih sese pen bang hanga a koih hiam? Nang hong khelbawl nop nai lo hi. A thupiak zui lecin na cidam nading ahi ve. Zu dawn ken a cih leh dawn kei pah cin nangmah i khantoh nading ahi ve. Stop sign khawl in a cih khawl lel lecin mawtaw na nong taih lo ding cihna ahi ve. Mi ponte hong bang kikbawl. Tuate na zuih kul le na ding a haksa lua hi lo hi ci ve. Pasian i cih bang na zuih ding pen na zuih zawh loh ding khat zong pia lo ve ama gam sungah. Amen. Tua na theih nadingin a kammal sim den ding cina. Amah tawh hun na lak a hun na kizop den nak leh nang i lunghimawh khempeuh amah hong lunghimawh ta dinga. Amen. Tua khempeuh hong pia thuah lo dingin nang sep ding bang hiam? Ama deih bangin tunin gamta in ka kampau kha hiam cih bek hi ta hi. Tunin tua bek bek hi lel le maw, nuam mahmah hi ve i nuntakna. En tuna i lungkhamna i cihte khong i zon a tam luat man hinah zon khat bek nei lehang nuam mahmah hi ve. I Pasian zong lehang amah a gamla pian a om lo hi. Sum le pai na zongin na hanciam mahmah na khantawn mu lo thei lai hi teh. Pilna, hauhna, siamnate na zongin na khantawn mu lo thei lai hi teh. Mu biak lecin zong kizang thei lo lai hi. Ahi zong Jesu zongin na muh loh ding gamlapi in om loin a nai thei thei nong kitahtah hi. Ama sungah na zon khempeuh zong kim lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan minthanna ngah ta hen. Amen. Zon veve ute naute, na dang khempeuh san amah zong zaw leng na dang khempeuh ama sungah om hi lo hiam? I kisap khempeuh ama sungah om hi ven. Bang hangin genthei in sawtpi nuntak seh sangin amah zong mengmeng sawtpi nuamtakin nungta nuam zaw lo i hiam? Tunin i zon dingte mah zong masa zaw ding hianga, zon loh dingpi pen va zongzong nawn lo ding hiang. I cidamna in zong zo lo hi, tua dan i hih leh. I lungsim ngiatin pua zo lo hi. Hih lungsim pen bang ding a kibawl hiam cih leh nek le dawn ding ngaihsutsut nading kibawl hi lo hi. Zingciang thu ding bangci dan ding ngaihsutsut nading kibawl hi lo hi. Hih lungsim pen Pasian deihna bang ka nungta hiam cih ngaihsut nading bek hi. Tuni thu ka ngenna hiam, tuni Pasian kammal ka simna hiam cih ngaihsut nading bek a kibawl hi lungsim pen. Tua dan na hih na ngaihsut theih leh le bek na nuntakna pen bang ding hong kipiangsak cih bek hong kitel ding hi. Tun Jesu in ama lim le mel sun ning ci hi. Nisimin eite pen Paul in a gen mah bangin kunglam zawnin ka tai ci hi. Tai cih tak ciangin ah a delh khat om hi. Bang kidelh hiam cih leh Jesu lim le mel i sut semsem nading a kidelh ahi ve. Tua pen Pasian in bang ci hiam cih leh Piancil 1:26na sungah ama lim le mel sunin hong bawl a cih pen ahi ve. Tua leh tai cih tak ciangin muh tanga physical body hi na muh theih pumpi a tai hi loin kha sungah Pasian lim le mel i sut theihtheih semsem na kitaite hi ve. Nidangin na pianthak cil kuamah it thei khol lo, a hiang Pasian in hong it ahih manin en zong mi it theih nading aman deih ahih manin Jesu hong cih thupiak zui-in mi it semsem nading hanciam a taite hi ve. I piakkhiat zawh semsem nading a hanciam a taite hi ve. Mi a dingin thupha i semsem zawh nading a taite hi ve. Jesu lim le mel i sut semsem nai ve tua pen. Nidangin a lungtom vavat hi hang, i pianthak zong sawt toto, Kha Siangtho hong khel toto ahih man lungduai semsem ding a taite hi ve. Halleluiah. Ngah ding bekbek lamen ding nawn lo, a piakhia ding a taite hi ve. Bang hang Pasian ngah ding bangmah lamen lo a hong piakhia hi a vekpi in. Ama lim le mel tawh na nong sut semsem nak leh mi in hong et tak ciang, hih pa pen nidangin a piakhia thei vet lo ka ci. Tun piakhia khong uk ke hong pianthak zawh. Jesu lim le mel kimu pianpian ta cihna hi. Pasian lim le mel kimu ding hi. Na nasepna khawngah Pasian thu um lote na nasep khawm hang nong pianthak takte itna nei mawk na hih man it thei ta na hih manin, aw hih pan bel neih khat nei ve aw. Nidang ahi vatvat hi ven tun hong it bawl thei ke. Itna Pasian na neih lam hong kimu ding hi. Ama lim le mel a sun hi pah hi teh. Tun ei lungtom vavat, heh vavat, amau sang heh baih zaw ahih manin hihte biak Pasian bel a heh baih Pasian hi vak a hong kici ahi ve. Ute naute, Pasian lim le mel na pua nai hiam tuni-in? A lungduai Pasian na neih lam mite in hong mu hiam? A siangtho Pasian na neih lam mite in hong mu hiam? Na gamtat, na kampau na siangtho ta hiam? Na naseppihte tungah na lah ding hi lo hiam? A koi a lah sawm tuan mawk hiam? Biakinn sungah lah zetzat ding tua bang hi lo hi. I omna khempeuh eite pen Pasian nasemte hiam? I kampau, i omdan, i khawldanah Topa minthan nadingah a nungtate hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Topa in tua bang kim dingin thupha hong pia ta hen. Tua dan na hih nak leh na theih loh kalin nang pen kha sungah taitai na hih manin Jesu lim le mel a sun semsem a taitai kihi hi. Bang hiam cih leh Pasian a tua ding ngiat a mihing a piansak ahi hi. Na giate kiang ithuai semsem teh na ci vo. Amen. Amen. Halleluiah. Sau gen nawn kei ne, nuamsa na gen gen kha na hun en kha kei ngan, sorry. Guai, Topa bek mah i neih lian pen hisak ni. Ina worship team te music teng kan la kisap nei keng la sa ina Topa mah kiap ding. Kisap.